Ami khan aji special program, very special program for us. Farewell and installation program koi kene banai kene ase. Manu khan, ami khan program participants khan etia bi kunba punchia nai, etia bi rukhi ase, aru bi tahan bi time te ahibole nimite ami khan mon te bi prarthana kuri thakibi. Kunba aji of God, which I am going to read, is taken out from the book of Ezekiel, chapter 33, verses 7 to 9. It says, "Son of man, I have made you a watchman for the house of Israel. So hear the word I speak and give them warning from me. When I say to the wicked, O wicked man, you will surely die, and you do not speak out to dissuade him from his ways, that wicked man will die for his sin. I will hold you accountable for his blood. But if you do not warn the wicked man to turn from his ways, and he does not do so, he will die for his sin. But you will have saved yourself." May God bless you all. Thank you. Watchman. Ami khan sentry enika bi kobo pare na. Police laga background para aha khan toh tai khan bhal para jani thakibo. Ekta sentry laga kam tu ki ase? Tai khan etu bhal para jani ase. Etu nishina Isor he mati lua manu khan toh hoile watch women khan ase koise. Aji Naga society te ami khan ke watch women kuribole, ami khan ke watch person kuribole Isor para mati lua manu khan ase. Aru etu laga base ami khan watch women laga ki ase, scripture reader para tai bhal para puri dise. Isor para Ezekiel ke dekhai dia, Isor para Ezekiel ke hukum dia, revelation dia, etu dunia manu ke janai dibole karne Christian manu, biswasi manu ekta laga responsibility toh ki ase, etu janai dibole karne ami khan Ezekiel laga kitab te pai. Etia 3:30 ase. So please come forward and do the honors. Thanks di ase, aru ami khan la chairperson ke thanks di ase, time dia karne. Bishi khushi pai ase, aji la din tu ami khan la rukhia la din, iman bhal din, prarthana kuri kena, program banai kena rukha la din, Isor para ami khan sob ke dishe, bishi khushi pai ase, kiman jana ahibole parishe, aru etu program te dhalibole pari ase, bishi khushi pai ase. Ki ki hoile bi nijor la time thake, aru time hisab te hi kam tu iman sal, iman sal koi kena rakhi thaka nishina khotom hoise koile tu aru bi nijor, aru bi another team install kurina jai. To aji tu Mrs. Khontole Sep, Mrs. Khekhli Achumi aru Mrs. Rongseng la tahan tinjon tu tahan term khotom hoi kena aru ami khan new team aji para shuru kuri kena hi new team install kuribole ase. Ami new team khan ke nam kotha koi dibo, nam koi dibo, aru etu piche te I'll read two passage, one for outgoing team and then the next for the incoming team. But before I read the passage, I would like to read out the names of our new team. As per the nomination committee report, today we are going to install new office bearers for DBW. President, Mrs. Simla Ramji. Secretary, Mrs. Asangla Dochi. Treasurer, K. Nengboi Haola. Hope I'm pronouncing it well. Okay, so these are the three person, tinjon notun office bearers khan install kuribole ase aru purana khan karne prarthana kuribo. Hoile bi no age te ami Respected chair lady of today's program, our speaker, and all the DBW mothers, those who have gathered here this evening. I, on behalf of the new office bearers, bring warm greetings to all of you in the name of our Lord Savior Jesus Christ. In fact, we are not worthy. We don't deserve this kind of opportunity. Yet we don't know God's plan. And with prayerful hearts, we accept this privilege as God's given. We also want to say thank you to our searching committee for nominating us to be the new office bearers of DBW. Thank you so much once again for your great concern. And from the deep down of my heart, I would like to say thank you to the outgoing office bearers, leading by our president. We really enjoyed your leadership, and then we are very much blessed in many ways as we work together. And then we will treasure it in our lives. And with the new office bearers, we request you that please don't leave us, and then you will be always our advisor. And then to the congregation this evening here, I would like to remind one thing. What is that? That one thing which is inside my heart is that this DBWU doesn't belong to individual personality, but it belongs to you and to me. Etu ekta buji dibole mon jai ase de. Bishi khushi pai ase yate ami khan laga outgoing president para ki koise, sob tate ase. And ahead of us, we have lots of things to be done as a DBWU to carry on. Bishi kam ase aru bi. Aru koa nishina tai para sob highlight kurishe, etu para aru bishi mon dangor kuri dishe de. Bishi mon dangor kuri dishe. Kile mane, koi kena aha laga homoi te moi bi etu sob one by one, I'm just noting down in my heart. Sob tu bhabona kuri ase. Collective efforts can do something. Ekla para kitia bi kuribole naparibo. Aru sob tu eki mili kena kam kurise koile tu, there's nothing impossible. Paribo koina etu bi biswas ekta ase. Etu para ekta yate ama khan yate iman jun DBW ama khan yate jama kuri ase. Hodai din apni khan laga mukh saishe koile bishi mon dangor hoi. Hodai din apni ke log kurishe koile bishi khushi pai. And we really enjoy na. Ama khan eki logot mili kena, eki logot te eneka kam kuri ja homoi te. Hosa koa ase de. Ghor laga bhabona, ghor laga kam bi sob pahori kena, ama khan eneka jama kura te ekdam mon tu dangor hoi jai. Aru etia moikhan notun office bearers khan para ekdam apni ke request kuri mon ja toh, etu DBW tu koa nishina kon bi malik nai de, malik kon bi nai. This DBW doesn't have any permanent ownership, kon bi malik nai. Malik tu hi apni ase, malik tu hi moi ase de. Etu para moikhan sob laga concern ekta hoi dibole bishi prarthana kuri kena apni ke request kuri ase, moikhan sob laga ase. Aru koa nishina, ami khan etu DBW laga kam tu, etu Dimapur te thaka laga koile tu, easy laga kam nohoi. Bishi kitiaba tu najane, ki laga situation khan ahibo, ki laga kam khan ahibo, kon bi kobole napare. Aru koa nishina ami khan laga dunia tu bhal nohoi na, biya biya, everyday biya biya laga te ami khan tu we are proceeding, jai ase. Etu para etu sob te kam kurina jabole tu ami khan na ekta ekla para kitia bi naparibo de. Hoile bi